lakinya kawin pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Belum tuntung ulun salam, pian sudah salam berdahulu. Nya antara dua aja, antara terlalu semangat atau takutan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anara jami'al wujudi bimaulidi sayyidil anam. Ahmaduhu ala ma'ulana minal in'am. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, syahadatan tunji qailaha minal qurubil 'idham. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu dzul syafa'atil 'udhma yaumaz ziham. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa majjid wa 'azzim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nuri qulubina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi alladhina sabaquna bil imani wal islam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, yang sama-sama kita muliakan, yang kita hormati para alim ulama, guru-guru agama, para tokoh masyarakat, para tatuha kampung, terkhusus yang ulun muliakan, yang ulun banggakan, segenap panitia penyelenggara daripada acara Maulid Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam hari ini. Kita doakan para panitia, siapapun yang ikut andil membantu di dalam acara kita pada hari ini, kita doakan mudah-mudahan Allah panjangkan umur dalam keadaan sehat walafiat, dimudahkan rezekinya, dikabulkan segala hajat-hajatnya, dimudahkan segala urusannya, amin ya rabbal alamin. Serta yang ulun muliakan juga grup maulid daripada Majlis As-Sayyidah Khaliyah Kubra yang masya Allah sudah mulai letih sidin, parak lagi tuntung buah. Kita doakan juga mudah-mudahan Allah panjangkan umur-umur bubuhan sidin sampai hari kiamat. Allah berikan istiqamah untuk mengabulkan hajat umat Nabi Muhammad dan tetap semangat untuk menyerahkan daripada acara Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amin ya rabbal alamin. Serta ibu-ibu jamaah majelis daripada Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala atas karunia serta taufik hidayahnya sehingga kita dapat berkumpul dan berhadir untuk sama-sama menambah akan rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad, untuk menambah rasa rindu kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam acara peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua yang berhadir Allah panjangkan umur dalam keadaan sehat walafiat, mendapatkan limpahan rahmat, keberkahan ridha daripada Allah Subhanahu wa taala, dan tidaklah kita beranjak dari majelis yang mulia ini melainkan segala dosa kita, segala kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan tidaklah kita pulang dari majelis yang mulia ini melainkan segala hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal. Salawat serta salam tak lupa kita curahkan kepada junjungan kita, panutan kita, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan berkat kita hari ini berkumpul untuk sama-sama mengagungkan
memuliakan, membesarkan hari kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita termasuk daripada golongan apa yang disabdakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Yang artinya Bu, ujar Nabi, barang siapa yang mengagungkan, membesarkan, mentakzimkan hari kelahiranku, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Nanti ini orang akan aku berikan syafaat baginya nanti di hari kiamat. Mudah-mudahan kita termasuk daripada apa yang disabdakan oleh Nabi Muhammad, yaitu mendapatkan cinta pandangan serta syafaat daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ada seorang ulama bermimpi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dimana ulama tadi bertakun lawan Rasulullah, ya Rasulullah, wahai kekasih Allah, wahai utusan Allah, bagaimana pendapat pian tentang orang-orang yang berkumpul di suatu tempat untuk memuliakan hari kelahiran pian? Bagaimana pendapat pian tentang mereka ya Rasulullah? Mereka bergembira ya Rasulullah dengan hari kelahiran pian. Nah, bagaimana pendapat pian tentang kami yang berkumpul untuk sama-sama bergembira himung dengan kelahiran pian, dengan hari kelahiran pian? Kemudian apa jawaban Nabi Bu? Ujar Nabi, man fariha bina farih Nabi. Yang artinya barang siapa yang bergembira himung dengan kami, ujar Nabi, farih Nabi, kami pun jua himung lawan mereka. Jadi kita sama-sama pada hari ini kita berangkat daripada rumah kita untuk sama-sama berkumpul. Untuk apa? Untuk sama-sama mengagungkan himung dengan lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan berkat kita himung dengan hari kelahiran Nabi Muhammad, Nabi pun himung lawan kita. Ini modal utama ibu-ibu mun. Nabi himung sudah lawan kita, insya Allah nanti di akhirat kita pun akan dihimungkan oleh Nabi Muhammad. Mun kita mengandalkan amal kita kada sanggup Bu. Kita mengandalkan sedekah kita kada sanggup. Sembahyang kita belum tentu diterima. Belum lagi ketika kita beramal soleh, sekalinya ada kawan datang membawa bepanderan, sekalinya menyambung kisah kawan, hangus ibadah kita. Habis itu pulang beribadah, sudah bersedekah, sekalinya datang pulang kawan si Ikung membawa membakso. Pas dibakso menyambung pulang kisah orang, hilang pulang pahala. Kita nih Bu nyaman mencari pahala, nyaman jua hilang pahala. Jadi memang ada kawan pina membawa iba kumpulan menyambung kisah aja gawian, habis pahala pian doa. Belum tentu pulang kisah ini bujur, tahulah pian. Nah apalagi nang digibah ini tuan guru, tahulah ikam ujedang kawan tuh guru tuh, kawin pulang besimpan kawinnya. Tuan guru sekalian apa? Kadada kawin guru nih. Artinya menyambung kisah jam tahulah pulang. Pokoknya tahulah tuh bang. Si Kong menyambung pulang. Kena pulang ini pulang, si pulah nenek pulang, bertamu pulang. Kawannya nyambung kisah pulang. Kada habis nyambung kisah. Karena Bu belum tentu yang kita dengar itu sesuai dengan apa nang kita lihat. Ya hati-hati nih menyambung kisah aja gawian, hilang pahala kita Bu. Ada kisah pulang, ada kisah pengantin hanyar. Menulun gak ada pengantin hanyar bang. Pengantin hanyar kawin. Habis itu nang pengantin bini ini ketujuh benar buah durian. Adalah durian sini Bu. Dedah. Ketujuh benar buah durian.
Akhirnya nang laki ini tahu nang bini ini ketujuh durian, akhirnya tulah ke pasar menukar buah durian, hendak memberikan surprise. Oh, surprise. Nah, tahulah surprise orang Tuhan kejutan. Tahulah pernah bian dikajuti lawan anak bian. Dikajuti suah, diberi kejutan kada suah. Diberi kejutan. Tulak kayak ke pasar nih nukar durian. Sekalinya sampai di sana memilih durian ini yang kada mukung, bahasanya tuh nang kada napa? Yang kada apa ya? Durian yang pindah kada yang kada masak lah, apa namanya? Yang kada mangkal. Supaya napa? Munya mangkal itu semerbak harumnya. Sedangkan ini lelaki hendak mengadakan surprise. Amunnya terlalu semerbak harumnya, akhirnya keciuman lawan mintuha. Hendak nukar lebih duit kada tapi ada. Akhirnya nukarnya nang dua duri nang pinapisit nih. Yang pinapisit supaya kada terlalu semerbak harumnya. Nukarnya sebiji nih. Padahal nang di rumah banyak nih. Mintuha ada, ipar ada, tapi kada ada duit. Nukar sebuting. Akhirnya saking takutannya memasukkan ke dalam kamar supaya kada ketahuan mintuha begamat memasukkan ibaratkan tuh mau melemparakan ibaratkan tikus gugur ke baras kada bunyi lagi. Begamat masuk tengah malam. Pas tengah malam ini bu enyak kamar ini bersebelahan lawan mintuhanya. Dan batasnya itu batas nidingnya itu 5 cm aja. Ujar nang laki lawan nang bini, oh omanya aku ada nukarakan tuh durian, tapi kita tunggulah pas mintuha apa kuitan kita guringan di sebelah, hanya kita buka inggih abahnya kesonangan nang bini ditukarakan buah durian surprise. Nah akhirnya nang menantu ini mengira mintuha ini sudah guring. Akhirnya bersuara nang laki lawan nang bini, odeng malam pertama nah. Kan mengantin hanyar malam pertama odeng buka ding sakalinya abahnya kada guring nang di sebelah ojer nang abah uma membuka-buka aja bepadah jaka buka sekelajul aja kalau bisa bepadahan kenapa bepadah-padah membuka. Akhirnya ojer nang bini inggih buka aduh jenang bini sakit nah berdaraham oma jar abahnya neneknya kita anakku nenek je membuka-buka ujen nang mintoha tadi darah ujen nang omanya pulang nih rasai menyuruh pulang merasai nih jangan langsung aja merasai nih ujen nang mintoha nih. Akhirnya nang minantu tadi merasai buah durian, nyamannya yang leh nyamannya. Iya nyaman je mintuha di sebelahnya. Anakku nang kesakitan nih. Akhirnya habis itu pulang nyamannya leh durian nih, kada menyambat durian kada nih nyamannya leh saking menjaga nih. Akhirnya ujar nang minantu tadi tawari pang nang mama kalau mina hendak oma nang jarabahnya mintantun apa menawari nang omaku pulang aja dikira nang minantu apa dikira nang mintuha tadi macam-macam padahal merasai duri ini adalah kisah hanya sekadar napa nang didengar apa nang kada dilih ya ini penting buhan pian jangan hanya sekadar mendengar dikira napa macam-macam akhirnya padahal napa buka durian. Ini adalah efek tidak melihat, apalagi nih kita nih bu nyaman pada mendengar dikit-dikit duduk di sini ada kawan menyambung kisah sini pulang ada pulang menyambung kisah selama tuh diam amal kita nih sudah kada banyak ini pulang gara-gara kita duduk satu mat hilang pahala kita mentransfer pahala kita lawan
lawan orang nang disambat. Jadi boy sebenarnya mun ada nang menyambat pian bersyukur. Kenapa bersyukur? Secara tidak langsung ia mentransfer pahalanya lawan pian. Mun iya kada bisi pahala bang nah. Kada bisi pahala dosa nang digawi menggibah orang pulang nah. Maka dosa orang tadi ditransfer lawan inya. Betumpuk dosa-dosa pian. Makanya di zaman wah ini kadang awak pindah duduk pindah terlalu lawas tuh pasti terkisah orang. Nah kayak apa aja pian duduk ya pian lawas-lawas. Kecuali duduk di majelis ilmu. Di majelis ilmu tuh mungkin ada juga sedikit-sedikit menyambung. Tahulah. Habis tuntung nih lihat ya. Ada orang di sini nah. Kemudian apabila kita berbicara tentang Nabi Muhammad itu boleh tidak akan cukup waktunya. Kita memuliakan dengan menceritakan kemuliaan Nabi Muhammad itu tidak ada batasannya. Bahkan dikatakan seandainya air laut kita jadikan tinta, dahan pohon sebagai penanya untuk melukis menggambarkan kemuliaan Nabi tidak sanggup Bu. Kemudian di antara fadilah maulid yang kita adakan pada hari ini, ulun nih Bu mulai kehabisan bahan sudah. Mulai kehabisan bahan untuk ceramah. Kenapa? Betamu terus ulun bubuhan pian. Ulun jadi kesana kemari nih betamu apalagi bubuhan pahabsian nih. Ini jauh ulun betamu nih. Jadi kalau ada hendak yang terulang untuk orang jawab paling sekali 2 kali. Kemudian ada keutamaan daripada yang pernah belum ulun sampaikan yang disebutkan oleh Imam Syafi'i. Siapa ngaran Imam Syafi'i? Tahu lah yang ngaran Imam Syafi'i, imam madhab kita. Kita kan madhab kita siapa Bu? Madhab Syafi'i. Nah apa ngaran sidin aslinya siapa? Kada tahu. Bujur itu jawaban yang tepat kada tahu nah. Ngaran asli sidin itu adalah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Jadi pernah sidin berucap, man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana. Barang siapa yang mengumpulkan saudara-saudaranya untuk pembacaan maulid Nabi. Kayak ini nah, panitia mengundang lawan bubuhan kampung bahasanya kayak itu. Besaruan wahaya atau kanan dan menghias tempat. Bahasa kita apa ya? Menghias tempat. Mendekor. Ini mendekor ini Bu ada dalilnya sekali. Mendekor tempat acara maulid itu ada dalilnya. Ini kita dekor ya Allah Bu. Bukan mendekor pengantin aja. Maulid Nabi pun didekor. Wa akhla makanan dan mendekor tempat, menghias tempat nih. Kemudian wa amila ihsanan dan berbuat baik di dalamnya. Tersenyum. Apalagi? Berbuat baik pokoknya di dalamnya, bersedekah di dalamnya. Ini kada di dalam majelis merangut aja muha. Nah kayak kada bergembira nah. Orang harusnya boy pian datang ke sini himung. Ini tanda Bu apabila pian himung ketika acara maulid Nabi, insyaallah Nabi pun himung lawan pian. Tunjukkan himung tuh. Jangan muha merangut. Muha sudah ada bungas merangut pulang dah. Tak kumpul akhirnya. Senyum. Jangan juga pindah terlalu senyum. Kenapa? Karena dikira orang gila. Senyum terus kada beampihan. Gara-gara disampaikan apa? Dalil senyum. Kemudian wasara sababan liqiraatih dan dia menjadi sebab terbaca maulid Nabi. Kira-kira siapa yang menjadi sebab hari ini berkumpul kita untuk baca maulid Nabi? Siapa yang menjadi sebab? Kira-kira siapa Bu? Panitia. Panitia menjadi sebab. Jika kada panitia nih, mereka mengeluarkan tenaganya, hartanya, membawa kekawanannya. Kira-kira kita berkumpul kada? Ulun bisa kada datang. Men panitia kada anu. Dan panitia menjadi sebab terbacanya maulid Nabi. Apa fadilahnya? Ba'atsallahu ta'ala yaumal qiyamah
ma'asyuhada was-siddiqin wasyuhada'i was-sholihin. Nanti ibu-ibu, ini orang akan dibangkitkan ketika hari kiamat bersama orang-orang soleh, orang-orang syuhada, meskipun kita kada mati syahid, was-sholihin, dan berkumpul bersama orang-orang as-siddiqin. Nanti Bu menyepian tuh ketujuh mengumpulkan orang besaruan, madakan acara maulid Nabi, baik pian jadi panitia atau sahibul bait, pian mengumpulkan ketujuh setiap maulid pian adakan, setiap maulid pian adakan, pian undang besaruan. Ini fadilahnya adalah nanti ketika pian meninggal dunia akan dibangkitkan nanti di hari kiamat bersama orang-orang siddiqin, para syuhada, orang-orang soleh. Meskipun kita ini lain orang soleh Bu, meskipun kita lain orang soleh, wa yakunu fi jannatin na'im, dan orang ini nanti bersama orang-orang soleh di dalam surganya Allah yang dengan penuh kenikmatan. Mudah-mudahan kita termasuk golongan-golongan tadi, amin ya rabbal alamin. Kemudian sedikit kita berbicara tentang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita nih Bu sudah kada kerasaan lagi sudah meninggalkan bulan Rabiul Awal. Entah kita yang meninggalkan atau bulan Rabiul yang akan meninggalkan kita. Tapi mudah-mudahan kita berumur panjang bisa bertemu kembali dengan bulan Rabiul Awal. Ibaratkan baterai itu sudah mulai drop. Apalagi buhan pahabsian nih pian. Tahu nih ha. Mulai drop sudah. Itu ibu tuh sudah mulai drop. Mohon maaf kada kawa hadir hari ini karena sidang kabarabai. Sidang terbang kabarabai pagi tadi. Ibaratkan baterai drop tuh sudah mulai anu nih. Ulun takoni buhan pian. Kira-kira mulai awal sampai hari ini uyuh kada bermaulid. Makan bawang aku ben. Supan pada tidak apa-apa uyuh kita ini mudah-mudahan nanti menjadi saksi nanti di hari kiamat. Keringat kita penuh dengan keringat hari ini, mudah-mudahan keringat pian menjadi sebab nanti kita mendapatkan syafaat Nabi Muhammad. Nah, kemudian di antara kemuliaan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, ibu-ibu, Nabi itu dia manusia makhluk yang paling sempurna. Baik dari segi rupa atau dari segi kepribadian. Nabi itu sempurna. Dari segi apa aja Nabi itu paling sempurna. Kada ada yang melebihi daripada Nabi kita Muhammad. Dari segi wajah, rupa, akhlak, tidak ada yang bisa menandingi daripada Nabi Muhammad. Meskipun ada misalkan contoh Nabi Yusuf alaihissalam. Pian tahu Nabi Yusuf? Kenal Nabi Yusuf? Tahu Nabi Yusuf Bu? Mulai mengantuk buhan pian ini sudah nah. Tumat lagi Bu Ena. Pian tahu Nabi Yusuf? Hah? Tahu Nabi Yusuf? Tahu Nabi Yusuf? Tahu tapi kada suah batamu. Tahu ngarannya aja. Nabi Yusuf kita tahu memiliki wajah yang tampan 11-12 lawan ulun. 11-12 itu mempunyai keindahan rupa, bisa menimbulkan fitnah. Inya lewat saja wanita mengiris-ngiris jari saking melihat tidak sadar melihat keindahan Nabi Yusuf. Ini dua Nabi Yusuf lewat di sini nah. Misalkan bisa juga pian bisa menyembelih tangan pian serongan saking melihat keindahan Nabi Yusuf. Itu Nabi Yusuf itu sebagiannya aja beda dari Nabi Muhammad. Sebagiannya aja. Seandainya dibuka hijab keindahan Nabi Muhammad, niscaya bukan jari-jari aja, nang diiris-iris. Tapi ketika ada orang yang melihat wajah indah Nabi Muhammad dibukakan secara utuh, maka niscaya bukan jari aja nang dibelah, tapi jantung mereka akan merobek-robek saking melihat keindahannya wajah Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Itu hanya sebagian keindahan Nabi Muhammad. Dikit aja Bu Nabi Yusuf tuh, bahkan seandainya tuh Nabi Yusuf tuh lewat lawan orang tak beranak. Teperanak tuh binian tuh Bu. Bujuran nih pelungsur aja orang tuh.
pelungsur. Tapi kada ada lagi wah ini kayak Nabi Yusuf nah. Amunnya hendak beranak pakai pelungsur. Jika ada Nabi Yusuf bisa teparanak ya. Melihat cukup melihat wajah Nabi Yusuf. Amun kita kada Nabi Yusuf napa pelungsur beranak ya jir orang tu Hannah waladat Maryam waladat Isa ukhraj ayyuhal maulud bihaqil malikil ma'bud 7 kali dibaca. Ulun sudah bagi salon pian. Ini sudah ke-4 sudah. Ulun pernah dakwah ke Kalimantan Tengah. Waktu itu ulun kada sengaja singgah di rumah masyarakat sana. Sekalinya tapalucur, sekalinya sahibul bait itu ada anak beranak. Ada yang hendak beranak. Sekalinya sudah lawas benar pembukaan. Kada sing mau keluar si bayinya nah. Akhirnya buhan kami singgah waktu itu ulun beberapa lawan kakawanan ulun singgah. Akhirnya jar sahibul bait ada kan nangkau bisa bata tambah. Ujar kami ini kada ada yang bisa bertambah. Akhirnya ulun teringat lawan dalil ini Hannah waladat Maryam waladat Isa. Akhirnya dengan keyakinan ulun dan berkat Allah dan Rasulullah ya Allah nah mudahkan orang ini beranak berkat Rasulullah ulun baca ini Hannah waladat Maryam 7 kali ternyata sahibul bait pun yakin padahal waktu itu be ulun belum lulus pondok masih buntat-buntatnya nah sampai ini gini buntat aja nah akhirnya diminum makan dikasai kada lawas eta para anak orang tuh ji ulun dalam hati bisa juga sekali ulun memberi banyu ji ulun dalam hati ulun bisa juga sekali memberi banyu nih tergantung keyakinannya tergantung keyakinan bu mun pian tuh minta banyu ulun mun kada yakin kada usah minta banyu. Kemudian sudah gitu baiklah apa lagi bu terus sedikit lagi karena kita sudah hampir menutup daripada bulan Rabiul Awal. Biasanya ada perayaan hari ulang tahun, biasanya kita bawa kado kada bu, bawa hadiah kada, bawa hadiah. Nah ini hari kelahiran Nabi, apa kado yang kita berikan untuk Nabi Muhammad? Ini kalau sudah habis sudah nih bulan Rabiul Awal. Nah apa hadiah nang hendak pian beri ilon Nabi Muhammad itu apa? Kado apa yang hendak pian berikan kepada Rasulullah di tahun ini apa? Itu yang harus kita jadikan sebagai PR. Jangan hanya sekedar hadir, haja maulid hadir, tapi kado apa yang kita berikan kepada Nabi Muhammad? Sudahkah kita memperbanyak salawat kita? Sudahkah kita menjadi wanita yang lebih solehah lagi? Sudahkah kita menjadi wanita yang lebih taat lagi lawan laki? Sudahkah kita menjadi pribadi yang lebih baik lagi yang untuk hadiahkan untuk Rasulullah SAW? Kemudian di sini ulun sampaikan karena hari ini mungkin penutup daripada bulan Rabiul Awal pada tahun ini. Ada 5 hal yang ulun padahkan lawan pian mun pian hendak dapat cinta Nabi lawan dicintai Nabi hendak ada pian. Ada 5 apabila pian menggawi 5 hal ini insya Allah Nabi Muhammad akan cinta lawan pian dan pian pun akan tumbuh rasa cinta kepada Nabi Muhammad. Yang pertama ibu-ibu, hendaklah kita selalu berdoa meminta rasa cinta kepada Nabi Muhammad melalui apa? Doa. Satu apa tadi Bu? Berdoa kepada Allah. Kepada Allah, ya Allah berikan rasa cinta Nabi Muhammad kepada ulun dan tumbuhkan rasa cinta kepada Nabi Muhammad. Karena sang pemilik cinta siapa Bu? Sang pemilik cinta siapa? Allah. Yang menggerakkan hati kita siapa? Allah. Jadi pian mencintai seseorang minta lawan Allah. Ya Allah, ulun mencintai hambamu Fulan bin Fulan. Ndaklah pian amalannya supaya orang tuh lunak hatinya lawan pian. Ndaklah.
Wah, ini pasti nang menjawab nih, nang kada ada bisi pasangan. Satu apa? Berdoa kepada Allah. Yang kedua, memperbanyak sholat. Sholawat terlebih lagi nih hari ini hari Jumat. Penghulunya segala hari. Memperbanyak sholawat. Jadi sholawat dibuai tergantung niat sang pembaca. Sholawat pun bisa melunakkan hati seseorang. Ada amalan di antaranya adalah membaca sholawat ditujukan kepada orang tadi. Pian membaca sholawat niat melunakkan hati orang tadi dengan sholawat. Ada juga dengan sholawat ini bisa menghilangkan kesusahan pian. Pokok sholawat ini segala hajat napanya dengan sholawat. Hendak ampih garing sholawat, hendak sugih sholawat, hendak napa lagi, hendak diangkat derajat sholawat. Dan sholawat adalah ibadah yang pasti diterima. Belum tentu sholat kita diterima, tapi sholawat kita pasti dalam keadaan apapun pian bersolawat pasti diterima. Hendak pian beagak di hadapan orang, nah membaca sampai tasbih digital, nah lihat berapa aku membaca, wah 100.000 sudah, tetap diterima. Tapi alangkah baiknya dalam keadaan khusyuk. Bahkan ada orang kisah nih di dalam kitab. Jam berapa sudah? Ini sampai jam berapa ulun ceramah nih? Jam 6. Ada kisah orang ini si fulan, kita anggap fulan aja, berutang lawan pedagang. Pedagang. Habis itu orang tadi sekalinya bangkrut nih. Kada kawa lagi membayar hutang lawan pedagang tadi. Akhirnya pas jatuh tempo ditagih lawan pedagang tagih. Sekalian apa? Si fulan tadi kada kawa lagi membayari. Akhirnya pedagang tadi melaporkan lawan pengadilan bahwasanya si fulan ini kada kawa lagi bayar hutang. Mau kada mau akhirnya diponis masuk penjara gara-gara kada kawa bayar hutang. Jadi mun ada kawan pian yang kada kawa bayar hutang, laporakan aja. Laporakan. Tapi masalahnya kadang adzan sudah tutup pain. Marhaban bi qailan adam salatu marhaban wa sahlan. Doklo ulun nah uyuh nah.
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة الفضيلة والشرف والدرجة العالية الرافعة وبعث مقام محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Ulun sambung tapi ulun duduk pula. Mulai raum sudah nah. Sampai di mana tadi, Bu? Nah, enggak mendengari kan. Hanya 5 menit yang lalu. Nah, bayar hutang. Akhirnya ini lelaki tadi dilaporkan ke pengadilan, akhirnya diponis oleh hakim untuk masuk penjara. Kemudian ini laki-laki meminta apa sih orang kordi apa ngarannya ya? Minta keringanan, minta waktu dulu sebelum masuk ke dalam penjara. Apa minta waktunya? Supaya bisa berkumpul lawan keluarga dulu sebelum masuk penjara untuk memadahkan lawan bini anak. Akhirnya disetujui oleh hakim. Ayo hakim, isuk ikam harus bulik lah. Berbulik ke penjara sampai di rumah. Akhirnya nang laki ini galau. Hendak berucap lawan nang bini, bingung. Akhirnya ujian nang bini ini solehah. Nah, ini wanita solehah, ketika laki itu ada masalah jangan mempersulit lagi. Ini sudah banyak masalah tambah hipian bemamai panas saya kepala laki nih. Jadi bu emun laki itu uyuh begawi banyak masalah jangan lagi pian tambahi masalah. Ada kisah pulang nih ulun paket kisah pulang nih belum tonton kisah kebanyakan kisah nih. Kemudian akhirnya laki ini mau kada mau terucap lawan bini, oh omanya. Lakimu nih nak masuk penjara takajut ya nang bini nih. Kenapa nang bini? Ingat kada hutang kita semalam tuh. Kada sanggup lagi kita bayar. Sekalinya si pedagang tadi melaporkan lawan hakim. Akhirnya hakim memponis aku masuk penjara. Ujian nang bini ini kada abut kada gegabah kada amunnya kita pengedengar laki nih masuk penjara enggak apa. Pah nang bini. Abut tuh bang ada juga nih biar hasil itu masuk penjara nyaman kok kawin pulang ada juga nang kayak ini ada kada bu ada tapi lain di sini bang jauh sana ya kalau bisa pindah pulang ke sini. Akhirnya unang Jamini menenangkan laki. Nah ini wanita soleha bu menenangkan lah laki-laki itu ditenangkan apabila ada masalah. Akhirnya nang Jabini tenang dulu bahnya Coba kita salawat dulu kepada Nabi Muhammad. Sepanjang malam kita salawat sangguplah pian inggih. Akhirnya nang bini membawa ibu salawat diimbain. Bersalawat aja mulai habis isya sampai ke subuh. Sekali teguring nang laki. Dalam mimpi tadi sekalinya laki tadi temimpi melihat Nabi Muhammad. Ini bu di antara amalan mimpian hendak bermimpi Nabi Muhammad banyaki salah. Banyak salawat. Akhirnya di dalam mimpi tadi Nabi Muhammad mengucapkan salam kepada laki-laki tadi sambil berpadah, wahai fulan, sampaikan salamku kepada hakim lawan kepada sing yang pemberi hutang. Menitip salam Nabi. Padahal kan lawan hakim suruh inya nang membayar hutang ikam lawan sing pemberi hutang tadi. Disuruh Nabi untuk membayarkan hutang. Tebangun aja nih. Mahancap diisukan langsung tulak ke rumah hakim. Wahai hakim, ulun malam tadi mimpi Nabi Muhammad. Dalam mimpi tadi Sidin menitip salam lawan pian. Lawan pian disuruh Nabi membayarkan hutang ulun. Kira-kira aja tahun ada orang datang ke ini. Oh Mama Dita, ulun malam tadi mimpi Nabi. Ulun dititipi salam lawan pian disuruh menukarakan ulun mobil Pajero misalkan. Kira-kira percaya lah pian? Hah? Nah kada yakin toh berarti pian. Si hakim tadi sekalinya malam tadi juga mimpi juga Nabi Muhammad. Langsung membayari hutang daripada si lelaki tadi plus pulang.
ditambahi duit 250 dirham, duit pribadi Sidin, sambil mengucapkan terima kasih wahai fulan, berkat ikam aku mimpi Nabi Muhammad. Akhirnya pas hendak membawa duit tadi, hendak membayar hutang lawan si pemberi hutang pedagang tadi, sakanya tetamu di pintu lawang hakim tadi. Si pedagang tadi tetamu nih, nak kemana pian? Pas mana kita bertamu di sini? Oh fulan, aku ke sini hendak melaporkan hakim bahwasanya aku mencabut laporanku, bahwasanya aku sudah mengikhlaskan hutang si lelaki tadi. Tak kejut deh nang lelaki tadi. Kenapa pian jadi tiba-tiba melunasi hutangnya? Wahai fulan, aku berterima kasih lawan ikam. Berkat ikam, aku malam tadi juga mimpi Nabi Muhammad. Mimpi Nabi Muhammad. Jadi Bu Ai, ketika kita bersolawat kepada Nabi, kita niatkan untuk menghilangkan kesulitan, insya Allah Nabi membantu kita. Asal salawatnya khusyuk, banyaki salawat. Bahkan pernah ulun ceritakan ada ngarannya Syekh Sultanah binti Ali Az-Zabidi. Siapa bu ngarannya? Siapa bu? Seorang wanita, bahkan Robiyatul Adawiyahnya di Tarim Hadramaut. Kan pernah pian mendengarlah seorang wanita wali Allah yang ngarannya Robiyatul Adawiyah. Nah ini versi Hadramautnya, ngarannya Syekh Sultanah binti Ali Az-Zabidi. Jadi Sidin ini Bu Ai, hobinya ketujuh salawat aja. Dikit-dikit salawat. Pokoknya salawat terus nih. Di tempat mana aja salawat. Sampai akhirnya Sidin mendapatkan makom kedudukan makom mukalamah. Apa makom mukalamah? Kedudukan yang langsung kawa bapandai lawan Nabi tanpa lewat mimpi, tanpa lewat perantara. Berkat apa? Berkat bersolawat. Intinya adalah apapun yang pian nyatakan ketika membaca solawat, insya Allah kabul. Kayak itu aja sudah. Pian hendak kawin pulang, banyak yang baca solawat. Misalkan kawin pulang, lain ulun bang lain, ini ada pang tersindir nah. Contoh. Atau hendak anak pintar, banyak yang sholat. Atau pulang supaya sehat harus baca salawat. Ada salawat supaya tuh penyakit pian tuh diangkat oleh Allah. Ndak lah pian. Ya rancak pian baca hafal berataan. Setiap sembahyang paling kada 3 kali pian baca. Sambil menandak tangan kanan pian di dada kiri pian. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Hafal kalau berataan pian? Nah, itu baca setiap habis sembah. Itu Bu Ai diantaranya adalah salawat obat. Jadi mau pina garing pian bacakan salawat tadi, atau tiup ke banyu bisa juga. Yang ketiga adalah bisa biar menumbuhkan rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad, banyak-banyak baca biografi Nabi, baca sejarah Nabi, nukar buku sejarah Nabi. Jangan nukar baju terus, nukar sejarah Nabi kada kawah, dibaca. Supaya kita tahu, oh Nabi ini kayak ini, oh Nabi ini yang kayak ini. Ya Bu, semakin kita kenal dengan seseorang, semakin tahu akan kekurangannya. Contoh, semakin kenal laki pian, makin tahu kekurangan laki pian. Yang sebelumnya kawin, kada tahu, pas kawin tahu apa namanya kekurangan laki tapi beda halnya dengan Nabi kita Muhammad. Semakin kita kenal dengan Nabi Muhammad, semakin tahu akan kemuliaan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu Bu Ai diciptakan tanpa aib. Sebagaimana syair mengatakan, khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasya. Nabi itu diciptakan tanpa sedikit pun aib, tanpa sedikit pun kekurangan. Itu Nabi Muhammad.
Khuliqta mubarra'an, diciptakan tanpa aib. Mun kita ada kekurangannya. Hidung lah pesek, mata lah sipit, awak lah hirang, awak lah gendut. Ada kekurangannya. Akan tetapi Nabi Muhammad itu diciptakan seakan-akan Nabi kawa merequest. Hidung nang kayak ini, alis nang kayak ini, putihnya nang kayak ini. Itu nah, Nabi bahkan Nabi itu kada pernah dihinggapi lalat. Itu Nabi. Sepanjang hidup Nabi itu kada suah dihinggapi lalat. Mun kita terlalu manis dihinggapi lalat. Nabi pulang di antara kemuliaan Nabi, munnya Nabi itu berpaluh, itu paluhnya tuh bagikan misik, minyak harum yang paling larang. Bahkan minyak apa namanya keringat Nabi itu sampai berhari-hari kau keciuman. Mon keringat kita kada kau dikisahkan lagi. Pian selongan yang sadar diri. Itu keringat kita, beda halnya keringat Rasulullah Bu Ai. Bahkan amunya ada yang bersalaman lawan Nabi kekanakan, tangan kekanakan tuh kawas seharian semalaman kada hilang daripada harumnya Nabi Muhammad. Bahkan Nabi Muhammad tuh Bu Ai, amun tuh gelap suatu ruangan, Nabi datang, maka langsung terang benderang tempat tersebut. Itu Nabi. Jadi kalau usah lagi nongak lampu, amunnya ada Nabi Muhammad terang. Itu kemuliaan Nabi Muhammad. Jadi mau mengisahkan tentang kemuliaan Nabi Muhammad sampai esok ada tuntung. Pian nukar kitabnya. Mau kada bisa bahasa Arabnya, cari nang terjemah. Pian cari kitab. Munya hendak tahu daripada sifat-sifat Nabi, ulun saran ke lawan pian. Pian nukar kitab terjemahan. Kitab ngarannya Syama'il Muhammadiyah. Apa Bu? Syama'il Muhammadiyah itu ada terjemahannya Bu. Kada larang kada. Pian baca supaya pian makin cinta lawan Nabi Muhammad. Jangan nukar kawan nukar kerudung. Nukar kitab nenek kada kawah. Harus ada kita bisi daripada tentang Nabi Muhammad. Apa tadi nangaran kitabnya Bu? Syama'il Muhammadiyah. Pian nukar nang terjemahannya. Jangan Arabnya pian kalau membaca. Jangan cuma artikan membaca gini lucut nah. Nah pian tukar di toko-toko kitab banyak aja. Sambil sehari baca sedikit Bu. Sehari baca supaya apa? Menambah rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad. Habis ini nukar bola. Kau kada nukar. Mengkada Bu tagih lawan Ibu Ato. Tagih beneran nah. Ndak ulun menjual ke sini kan nah, dananya kada dana modalnya. Kemudian yang keempat untuk menumbuhkan rasa cinta kita adalah untuk selalu menghubungkan apapun kesunahan Nabi kita ingat akan Nabi Muhammad. Contoh, kita makan tangan kanan, menggunakan tangan kanan, niatakan, hadirkan. Ketika itu Nabi pun makan dengan tangan kanan, hadirakan. Jadi kadang kita makan tangan kanan biasa ini, kita kebiasaan sudah makan tangan kanan karena kebiasa, bukan karena cin. Jadi buat ketika pian makan tangan kanan dengan tangan kanan, niatakan hadirkan Nabi Muhammad. Hendak masuk WC batis ki, hadirkan Nabi Muhammad. Ketika apa lagi Bu? Ketika macam-macam pokoknya hadirkan Nabi Muhammad. Niatakan hadirkan oh Nabi Muhammad nang kaini juga. Itu nang keempat. Nang terakhir untuk menumbuhkan rasa cinta kepada Nabi Muhammad, khidmah kepada Nabi Muhammad dan umat Nabi Muhammad. Apa khidmah itu Bu? Membantu Nabi Muhammad nang sugih dengan harta, yang bisi jabatan dengan jabatan, yang kada bisi apa-apa dengan doa Bu. Karena Nabi itu ketujuh apabila ada umatnya mendoakan daripada hamba-hamba yang lain. Itu ketujuh Nabi. Jadi 5 ini mun pian lakukan insya Allah tumbuh rasa cinta pian kepada Nabi Muhammad dan Nabi Muhammad pun cinta lawan pian. Mudah-mudahan kita semua termasuk dari golongan tadi, amin ya rabbal alamin. Terakhir daripada ulun,
Bukan berarti ketika Rabiul Awal tuntung sudah, bukan berarti maulid kita ampih juga. Ini kada pas bulan Rabiul Maulid ampih juga maulidan. Ibaratkan tuh tahunan aja nih. Jangan Bu. Mun kawa teruskan. Mun kada kawa sebulan sekali, seminggu sekali. Mun kada kawa seminggu sekali tiap hari. Terbalik kah? Mun pian kada kawa tiap hari, seminggu sekali Bu Ibu maulid itu harus ada. Amun kada kawa seminggu sekali tiap bulan. Mun kada kuat tiap bulan, tiap 2 bulan harus ada baca maulid. Ujar Habib Abdurrahman terakhir bin Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad bin Faqih Darul Hadis Malang. Beliau menyebutkan ibu-ibu di antara cara untuk bisa bermimpi Nabi Muhammad. Nah ini buat cara mimpi Nabi Muhammad. Caranya adalah ujar Sidin, sering-sering istiqomah baca maulid, baik perorangan atau banyak orang. Kada apa-apa, kada bermakanan Bu, asal dibaca. Tiap malam Jumat misalkan pian baca sekeluargaan, atau setiap hari Selasa di majelis tolok daun pian baca. Harus ada majelis maulid. Karena Bu jaminannya orang yang bisa bermimpi Nabi Muhammad itu jaminannya husnul khotimah. Orang yang pasti bermimpi Nabi Muhammad jaminannya pasti orang ini meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Karena Bu orang yang bisa bermimpi Nabi Muhammad di dalam mimpi itu pasti orang ini sebelum meninggal ini pasti melihat Nabi berikungan. Dan itu perlu kita cari. Perlu kita bagaimana caranya bermimpi Nabi Muhammad. Di antara caranya yang paling cepat, yang paling mudah jar Habib Abdurrahman adalah membaca maulid istiqomah. Mudah-mudahan Allah tidak mengharamkan mata kita untuk bisa melihat wajah indah Nabi Muhammad. Bahkan di Habib Abdurrahman tadi mengatakan, aku yakin husnudzon Yirsidin, orang yang ketujuh membaca maulid Nabi, yang istiqamah membaca maulid Nabi, aku yakin orang ini pasti sebelum meninggal pastinya didatangi oleh Nabi Muhammad. Ini sangkaan sini luar biasa. Mendoakan siapa saja yang istiqamah membaca maulid Nabi, setiap harinya atau setiap minggunya istiqamah, pasti orang ini akan berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin ini saja yang bisa ulun sampaikan. Ulun ucapkan, ulun mewakili panitia di sini disuruh Ibu Atul karena tadi kita ada sambutan. Ulun mengucapkan ribuan terima kasih kepada ibu-ibu yang telah hadir, dan ulun juga mengucapkan terima kasih kepada ulun pribadi karena bisa berhadir. Kadang-kadang debang paksa mengucapkan sorangan. Ulun ucapkan kepada ibu-ibu yang telah membantu acara kita pada hari ini, baik tenaga ataupun hartanya, dan tidak lain tidak kata kami mengucapkan jazakumullahu khairan jaza. Mudah-mudahan Allah membalas buhan pian dengan sebaik-baik balasan. Yang kedua, kami sebagai panitia juga mewakili panitia mengucapkan ribuan maaf terlebih kepada Ustadz Ridho apabila dalam acara kami banyak sekali kekurangan dan kekhilafan. Kami memohon maaf yang sebesar-besarnya, terlebih lagi kepada ibu-ibu undangan apabila dalam acara kami banyak sekali kekurangan dan kekhilafan. Kami memohon maaf yang sebesar-besarnya. Hakadamini wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.